bangene petition. Amkalela ukumngane tata. Uba ngathukani, uba lothixo. Lothixo ulizwi lamandla. Uba uhamba nathi asisukuqutha phambi kwakho. Uthani ilizwi laziwa bubumnyama. Babane bubumnyama. Linamandla tata izwi likaThixo. Linamandla izwi likaThixo. Ndifuna abantu xa bebheka emsebenzini ba-understand uba izwi likaThixo lithethile. Ndibeka untango phambi kwakho oluvulekileyo. Hallelujah. By the virtue yobangaba ulapha kule ndawo usendaweni right. Ngabafuna kalivulele wena ngena kodwa kudingeka wena ungene. Ngena kodwa uhleli phansi awungeni. Ngena kodwa livulele wena ngabo. Ngena kodwa ngena kodwa livulele wena. Livulele wena ngabo. Uthama kumnyama empilweni yakho